Qarsukkut aallartipput 81-imi Qarsutut. Kisianni nipilersortarnikuuvugut 75, 2, 3, 74, 75 missaanili nipilersortalerpugut Damgaard Banditut imaluunniit Overnight Angels taamani taama ateqarpugut. Taava kassettimik immiusseriaratta imaattoq qimappaat siulleq 81-imi oqarfigitissimavoq kalaallisut ateqassaasut. Taava ordbogeeqqamik ujarleriarluta atserpugut Qarsumik. Aallarteqqaaratta nipilersortarpugut, soorunami sungusartarpugut sungiusartarfinni imaattoq kaminlageriani. Angajoqqaatta pisiarisimasaat trummit, bassit, forstærkerit, guitarillu. Pisimagut taamani iluatsitsivilluta. Taava taamani arfininngornikkut soorlu nipilersoraangatta nammineq ikkussueriarluta nipilersupalaartarpugut, kisianni pikkorissimaqaagut taamani tamakkua angumerisinnaasimagatsigit tamaasa imaattoq nammineq suliarilugit. Massakkut taassagutsigu qanoq nipilersortarnersut imaappoq, soorlu hallimi nipilersussagutta ikkussoreersimasut tamarmik lydprøveriarluta appilluta immaqa en time ila. Allaat pilorujussuuvoq taamaniminngarnit imaattoq, ajornannginnerujussuuvoq massakkut. Taama oqarsinnaavunga. Tassa massakkut ajornannginnerujussuuvoq nipilersorluni. Monitoreqarpoq, una tusaarusuppara. Taamani nipilersoraangatta monitoreqarnata nipilersortarpugut. Immaqa nilliaasaannavilluta. Kisianni ajortarsimannginnami inuit ajorneq ajorpaat. Taava massakkut aamma qullersuit aamma iluaqutaasaramik, showimut iluaqutaasartut taakkua assut. Imaattoq. Tassuunartaatigut ajornannginneralaarsuuvoq. Aamma massakkut nipilersortarfiit tamangajavimmik ikiorteqartaramik. Taava tassa nipilersortartuulluni massakkut ajornannginneralaarsuuvoq. Uanga misigiuaannarsimavunga imaattoq, uanga Qarsuunngilanga, Hansi aamma Qarsuunngilaq. Nipilersoraangatta Qarsukkut atortagaat atoraangatsigu uanga erinarsoraangama, Hansi erinarsoraangami, Qarsoq jammiunngilaq, Qarsuuvugut. Soorunami paarlakaajattarsimapput imaattoq nipilersortartut Qarsukkunni. Kisianni una grundstammeriuaannarnikuuarput imaattoq, uangalu Hansilu, Jens Olsenilu trommertorput live. Taakkua sisamaalluta ukiuni 79, 80 missaannili imaattoq ilagittarsimavugut. Tassa taakku uanga misigisimavunga Qarsukkuuvugut, Damgaard Bandiunngilagut aamma. Tassa uanga taama pingaartittarpara oqarluni, Qarsoq uangaanngilaq. Qarsoq taakkuuvugut. Taavalu nipilersortartut pitsaanerpaat imaattoq atorusuttarsimavakka. Aamma oqarsinnaavunga killormut Qarsoqanngitsuuppat immaqa Hansiukkukku soorlu Qarsukkunniinikut immaqa nuutinngornavianngillat ilaa. Ninu aamma trommertarnikuuvoq. Assigiinngitsorpassuit ilaasarnikuupput Qarsumi. Iluatsitaaralugu una sungiusartarfeqartoq taamani. Kisimiiusavilluta Nuummi. Taava tassanngaanniit nipilersortartorpassuit ikiornikuuaatigut taama taassagaanni. Aamma uanga ikiornikuuakka tassuuna. Tassa taanna uanga aamma qujamasuttarput, uanga aamma killormut aamma qujamasuttarpunga imaattoq nipilersoqatigisaraminnga. Soorlu aamma angalaassagaangatta. Aperigukku: Ilagisinnaavinga angalassaatta? Ja, ja, soorunami. Ila, tamakku nuannersoq pilussuuvoq. Tassa CD massakkut immiussilernikuuvugut peqqutaalluni, immiussarinngisagut suli immiukkusukkatsigit. Utoqqalivallaartinnata. Arlaannik pisariaqartarpoq tammaqinammata immaqa taanna pinerullugu. Tassa taava tulluartissimavarput massakkut Aasimmia naggataaq immiussilluta. Tassa Hansilu sanaatsinnik aamma qanga immiunnikuusagut immaqa marluk pingasut aamma ilannguppagut. Iluamik immiukkusullugit. Kisianni nutaartaqaaluppoq immaqa arfineq-marluugunarpoq nutaat, tassa pissanganarpoq aamma immiussinerput ajornanngilaalaaratsigu massakkut. Immiussisarnerit massakkut ajornanngitsuararsuupput. Teknikereqarpugut, tamarmik piareersimasarpoq immiussinissamut. Soorlu unnummi oqarutta, unnugu erinarsussaagut. Taava mikrofon piareersimassaaq immiussinissamut. Imaluunniit trommit soorlu siulliuttarpagut, bassit, taava guitarit, erinarsornerit taava immaqa koorit soolullu kingulliuttarlugit. Tassa taamatut suliniarsarisarpugut. Taamani immiusseqqaaratta spor sisamat immaqa immiussiffigisarpugut taamani Taskamerikasini Portastudiani. Assullu uteqattaarnarpoq kukkulaarlunilu uterlunilu ila. Tassa taamani 80-ikkunni taamaappoq siulliit immiussagut kasitsi. Immiussileqqaartali imaat massakkut nummer 7 immiupparput. Kisianni aamma nipilersortarnikuuvoq soorlu imigassamut tunngasunik, kræftimullu aamma tunngasunik tamakku erinarsoqataasarnikuulluta. Kisianni tassa massakkut eqqarsarpunga kasitsi pingasut taava CD ima sisamassapput ima immiussagut. Eqqarsarpunga nummer 7-iusoq massakkut. Siulliit kasitsit immiussagut torragivallaanngilakka nipaa aammami otte sporsiinnarmik immiussaammat taamani. Kisianni immaqa immiussat nuannernerpaat immaqa aqqut takivoq. Taanna mikkip torrallallugu sanagamiuk taamani. Immaqa taanna nuannarinerpaajuvoq. Kisianni aamma nuannaasorujussuuara soorlu Hansikkut sanaava imaattoq. Tamatta pigerusupparput. Taavalu aamma Hansip sanaava inuusimagutit. Taakku immiussani torraginerpaavakka. Taakku torragakka una pissutigalugu balanceqaramik imaat radiomi tusaassallugu imaat, imaluunniit tusarnaassallugu imaattukkut CD-ttut. Balanceqarami, tassa ila ajunngitsut immiunneri imaattoq misigigakka. Imaat, aamma taarusuppara imatut, immiussaq ilarpassui niaqora uniorlugu mixigaasarami soorlu ila immaqa tuaviorpallaamik sanasimasut. Tamakkua ilaanni uggorisarpakka. Taamaattoruna volum 1, 2-lu immiunnikuuipput, kassettimik immiunnikut CD kvalitetsinngorlugit suliarinikuugatsigit. Tassuunartaatigut aamma nuannerpoq iluamik immiullugit, immiuteqqillugit. Taalliornialeraangama takkuteriataartarpoq erinartaa. Taava apeqqutaalluni qanoq kigaatsuunersoq, kasuunersoq, kigaatsuunersoq imaat. Taallamik eqqaasaqartarpunga soorlu qallunaat taallugu emne, ila soorlu immaqa qimatsineq, imaluunniit asanninneq, imaluunniit sunaasinnaavoq. Kisianni ilaannikkut sanapallattarpunga tusarnaarninni, soorlu kingulleq rock and rolliliara immaqa 10 minutsit suliarivara. Taava ilami tusaramikku, torrak, qanga sanaat, ippassaq. Tassa taama takkuteriataartarpoq. Soorlu aamma aqqut takuvoq aamma asuli oqaatsit pinnguaralugit takkuppoq ila. Taavalu ilaannikkut takkunnissai ajornartorujussuusarput. Imaattoq ukiorpassuit affaannarmik killilluni taama iginnarlugu. Tassa taamatut massakkut eqqaasaqaraangama mobiilini immiussipallattarpara. Taavalu oqarfigalugu una qanoq ilissavarput. Taava iluarsisarpoq. Immiussineq massakkut assut nuannerpoq ima taamanili nipilersoqatigisarnikuusakka guitarertut immaqa arlariupput. Hans Jukkukkut, Viilakkut, Aikilikkut, tamakkua ikiortigalugit immiussivugut. Taava aamma soorlu aamma keyboardertut aamma arlariit Nukannguakkut Jensikkut. Aamma tamakku ilagivagut. Taava aamma Nukara Hassiu basseqataavoq Peter Henriksen ilaalugu. Allaat aamma massakkut marlunnik trommertulerluta immiussivugut live imaattorlu, Ninulu. Taakkua imaattoq nipilersoqataapput assut ima taava neriuppunga torrattumik mixerneqarumaartoq assut nuannerserivikkama massakkut. Maanipa pitsaavallaanngilaq. Joo. Overdrive-qaarami aamma. Immiussigaangatta uanga naalagaaniartartorujussuuvunga uanga sanaannik. Soorlu una ima eqqarsarlugu sanavara. Soorlu ima Status Quo-palaassaaq. Taava taama suliarissaaq. Qanorluunniit allat oqaraluarput, una ima guitarilaartigu. Naa, uanga taama niaqqunik sananikuuvoq taamaassaaq. Immaqa naalagaaniartutut misinnarsinnaasarput kisianni uanga oqaruma taamaassaaq allanngortinneqassanngilaq. Imaalaartarpoq ilai. Kisianni qarsu soundeqarpoq. Taanna atortassavarput. Takorlooruminaassaaq qanoq CD tiguneqassanersoq imaattoq, soorunami qarsorpalaartunik immiussivugut. Aamma rockinik, rock and rollinik immiussivugut Status Quo-palaalaartunik, taavalu aamma kigaatsut arlariit atorpagut. Kisianni massakkut CD-mik tuniniaaneq ajornakusoorsimagunarami neriuppunga radiokkut atorneqalaartassasugut imaattoq immiussallu tunisaalluarumaartut. Tassa aamma ima una taasinnaavara imaassinnaasaq aamma imaattoq, CD tunisaalerpat immaqa aamma DVD-nnguami imaattoq, dokumentarinnguami takutitsilarumaartugut imaattoq, VHS-imik immiussagut 80, 90, 2000-ikkunnillu imaat, imaassinnaavoq, takutilaarigut taamani nujartugallaratta, nipilersortarallaratta, kollegiakkut sumi tamaani. Tassa neriuqaanga taanna aamma imaat ilanngutilaarumaaraat DVD-nngorlugu. Tassa CD taanna saqqummerpat imaassinnaavoq angalarusulaartugut soorlu kystimiluunniit. Kisianni Nuummi nipilersoqattaalaassagunarpugut, radiomi appisimaarneqartassappat piumaneqarut aamma. Imaakkami massakkut piumagaangat eqiaginngikkaangatsigu nipilersortartugut. Piumasuugutta immaqa Maniitsumut allanullu angalasinnaagaluarpoq kisianni angalaniarneq ilaannikkut imaat, annertulaartarami, ingammik utoqqasaanngulerluni. Immaqa inuusunnerusugut angalanerusassaagaluarpugut. Kisianni tassa CD takkuppat nuannarineqassappat soorunami qaqqusaaguttalu angalassamaarput. Immaqa, ima Kalaallit Nunaat angalasarnitsinni nuannarinerpaasarpara soorlu. Immaqa nuannernerpaat ilagivaat, Qaqortumi Haalimi nipilersoraangatta. Tasamani qujanaannartumik fanserpassuaqaratta. Inupparparpassuit aggertarput. Qulingiluanik appissagaluaraangattaluunniit. Taava nuannersorujussuarmik stemningilik nipilersortarpugut. Kisianni puiunaannerpaaq immaqa nipilersortarnitsinni imaattuugunarpoq, Tivolimi nipilersoratta. Aatsaat taama imaattoq. Appisimaarluta qiangajappungaluunniit nuannaangaarama inuppassuit nuann. Tassa Tivolimi, tassa piumasarigatsigu Tivolimi assut imaat, naggataarusulluta arlaatigut imaat, nipilersorusulluta. Taava inuppassuaqartoq. Ernuuttakka isiginnaartut, kammalaaterpassuakkalu inuillu erinarsorrattut, soorlu. Erinarsoqataasut aqqut takivat atoratsigu. Isiginarlugu sapingajappunga inunnut imaat qilamut isigalunga erinarsorpunga imaat, tuppallernangaarmat imaat, suli taama nuannaarneqartigisugut. Assut nuanneqaaq taanna taamani misigisaq. Taavalu aamma ima sungiusarluarsimasutut misigigatta appisimaaratta. Aasiit Amerluk guitarertulerluta Hans Jukkukkut. Imaattorlu Aikililu. Taava keyboardertut aamma marluk. Amerlasoorpassuit nipilersortaratta taava aamma nuannequtaasarami imaat, tulliortoqartaratta, koreqartaratta. Tassa uagut nipilersoraangatta qulit aqqaniliusarpugut imaattoq. Mandskab tamarmik imaattoq ilaagaangami. Kisianni Tivolimiinnerpassuk imaattoq nuanneqaaq assut. Kystimi angalanissaq immaqa piviusunngorsinnaarpasinngilaq imaattoq suliffitsinni ulapittorujussuugatta aamma Hansikkut nipilersoqatigiillu taama freersinnaannginnera immaqa peqqutaalluni, taamatut imaassinnaavoq aatsaat pensionererutta tamakkua eqqaasinnaajumaarigut. Kisianni massakkut imaattoq qarsukkunni atorfikkaalaaratta ila, taava freerniassagutta weekend immaqa ullut pingasuinnaat imaattoq freerfigisinnaallugit, angalaffigisinnaallugit taanna imaattoq. Taamatut atorsinnaagami. Ja, tassa aana nipilersortarfeerara immiussisarfiga. Tamarmik piareersimappat appisimaleraangama. Aakakkua Guitarerpassuakka elektriskit. Aamma una erliginermi toqqorlugu. Akisunerpaaq imaattoq. Rickenbacker. Rickenbacker guitar. Taava immiussisarpunga Pro Toolsinik. Mikrofonikujuit kisianni massakkut tukannermi immaqa soqutaavallaarunanngilaq. Kisianni pingaarnertut immaqa qarsukkut nipilersortartullu allat nuannarisakka. Assit autografillu. Imaak toqqortaatigakku Igarsuarmuna. Assut ima billetsikujuit, soorlu aamma Suzi Quatro Nuummi nipilersormat. Imaattornikuuakka, qullileriffiginikuuakka. Taava qulliit qamittoorlugit oqarfigillaramigit: Damn light man. Du skal lyse på mig, det er mig, der er stjernen. Ajorusillarlungalu. Tassa imaattoq. Kisianni nuannertaqaaq. Tassa aamma nipilersortoqaraangat imaat, soorlu Nuuk Festivalimi ilaasarnikuugama. Taava una eqqaamavara imaat Kastanjikkut erinarsortuata Florent Volangip. Nuummi qimassimasaa angerlaakkakku. Aana pinikuuara. Taava aamma makkua trommestickerpassuit assigiinngitsunik autografeqarput, soorlu Sweetikkut, Smokikkullu, D-A-D-kkullu trommestickii pisarnikuuakka. Ima tillittarnikuuakka. Tassa makkua tillitat oqassanngilasi. Nuannarinnittunut tuppallertaqaanngimat nipilersoraangatta soorlu eqqaamavara ima Nanortalimmi nipilersorluta Green Sheet atuatsigu. Isumaqarlunga inuit nalugaat asuli appikkatsigu. Taava saanni imaattoq inuit nuannaarlutik ilanngueqqialaarlutilluunniit pisut tamakkua isigalugit imaattoq uumatik imaattornartut eqqortinnartupilupilussuuvoq. Soorlu aamma Tivolimi nipilersoratta aamma imaattoq inuit nuannaartut aamma akornanniilluni ila uagut piinnarluta tasamaniipput nuanneq. Assut nuannerpoq taama imaattoq nuannarinnitseqarluni. Kisianni tassa tuppallernarpoq assut ima qarsut taama nuannarineqartigimmat, peqqinnissarput ajunngikkallartillugu tassa nipilersorniartuassaagut taama malunnarpoq Facebookimi aamma malinnaasartut amerlasut, qaaqqusisut. Taava tassa orniniarsariumaarpagut qarsut nuannarinnittunik. Kisianni ugguartuaannarnikuuvunga suli Tasiilamiinnginnatta, Uummannap Upernavik. Tamakkua suli takunnginnakku assut. Immaqa ornikkusunnarput tamakkua imaattoq. Aamma nalunnginnakku avannaamiut aamma tassa nuannarigaatigut.